Cette école que tu attaques, ça a été une des fonctions principales de, de notre progrès culturel et social. Et je, comment peux-tu imaginer une société sans école Mais Avant de comprendre ou de parler de la société sans école, qui était la société de toutes les époques historiques, et qui est la société dans laquelle vivent encore les trois quarts de l'humanité qui ne vont pas à l'école ou sont exclus par l'école après un an ou deux ans, et dans ce sens ils sont dans une condition pire, parce qu'à l'école ils ont appris seulement qu'ils sont inférieurs à ceux qui sont avancés dans l'école, il faut comprendre le mal que l'école fait. Maintenant, dans ce but, il faut distinguer clairement entre ce que l'élève ou son instituteur personnellement font dans certaines circonstances, et ce que l'école structurellement, inévitablement fait. Quelquefois, un élève apprend quelque chose d'un instituteur. Et chacun de nous se rappelle que quelquefois, pendant sa jeunesse, il a eu une journée, une heure, très illuminante avec un maître. Mais ça, c'est quelque chose de bien différent de ce que l'école enseigne dans le monde entier. Elle enseigne à l'enfant. Qu'il a besoin de l'institution pour apprendre. Il enseigne à l'enfant qu'il ne peut pas apprendre ce que un autre a jugé appartient à une classe supérieure. Il enseigne à l'enfant de se sentir classé par un bureaucrate. L'école enseigne inévitablement à l'enfant que l'enseignement que la société respectera est le produit d'une institution. Établi par cette institution et par des experts qui savent comment produire cette marchandise. L'école inévitablement introjecte le capitalisme, la capitalisation du savoir, parce que c'est le capitaliste en savoir qui peut démontrer avec des certificats ce qu'il a accumulé intérieurement, auquel la société reconnaît une valeur sociale supérieure à celui qui a des. Des certificats d'action de niveau inférieur. l'école, dès le moment qu'elle est devenue obligatoire, et comme je t'ai dit, dans la majorité des pays, elle est obligatoire, mais insuffisante pour la grande majorité même sur ce niveau obligatoire. dans le monde entier, l'école a été établie comme l'organe reproductif de la société. La Russie se reproduit moyennant la même institution qu'utilisent les États-Unis. L'assistance, cependant, 1000 heures par année, dans des groupements d'âge spécifique, d'une trentaine d'enfants autour d'un professeur, pour des années successives, pour accumuler intérieurement le savoir. L'école est à la racine d'une spiritualisation du capitalisme. Et il n'y a pas de possibilité d'alternative au capitalisme tant qu'on continue de capitaliser les gens en savoir pour une réalité qui devient toujours plus complexe pour pouvoir justifier la nécessité de cette capitalisation. En France où euh, l'école publique a été liée à toute la lutte pour le progrès quand mais... tu parles de déscolariser les gens se disent mais, mais il veut nous faire retourner à, à l'époque du moyen âge je le sais mais c'est tellement difficile de parler du capitalisme des biens non tangibles et les gens souvent ne comprennent pas que à travers L'école, et particulièrement l'école obligatoire, on a transformé la croissance, l'apprendre, l'épanouissement en résultat de la consommation d'un produit d'une grande institution de type international, l'école. On a traduit croissance personnelle en éducation qui est égale à scolarité. Et ça devrait être logique que une fois qu'on fait cette traduction et la rendre obligatoire, l'éducation, le savoir même, devient une marchandise, même si elle est produite, comme dans la majorité des pays d'aujourd'hui, sous contrôle d'État, par un ministère, l'éducation, ou mieux encore, le savoir, devient rare dès le moment qu'il devient une marchandise. Le vrai problème, le vrai défi aujourd'hui pour le socialisme, c'est de se rendre compte de la nature de marchandises des traitements sociaux, des traitements, je crois que ce traitement à la parole, non, de, de, des thérapies oui. qu'on définit comme produits institutionnels. Parce que tout ce, ce bavardage sur la pollution, qui a des, des raisons très sérieuses d'être, parce qu'on est en train de détruire la nature de Pandore, ne font pas de sens si on ne se rend pas compte qu'on peut détruire de la même manière la convivence sociale, la texture sociale, si on suit l'exemple de la Russie ou des États-Unis, cherchant de développer le secteur. Tertiaire, le secteur des services obligatoires, arrivant à transformer tous les besoins interpersonnels. Le besoin d'être assisté quand je suis malade ou mourant. Le besoin de, de m'ouvrir au monde et de, de m'illuminer sur ce qui se passe dans le monde quand je suis jeune. Le, le besoin de, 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 de passer d'un endroit à l'autre dans le transport si on transforme tout ça en marchandise. Quand Marx écrivait son fameux premier chapitre du Capital, pour lui la marchandise était avant tout un morceau d'étoffe. Elle était tangible. Mais si tu le lis avec attention, c'est très clair que ce vieux monsieur étrange, voyez, quand il parle du Sprung über den Abgrund, voyez ce que un jour pourrait se passer, particulièrement dans ce vieux beau chapitre où il dit... Et dans cette manière-là, on pourrait avoir toujours plus de choses utiles et de personnes inutiles. Il se rendait compte que le moment pourrait arriver quand tous les services pour l'homme deviendraient des marchandises. Je ne crois pas que le problème de la dégradation du monde présent, de la triple dégradation du monde moderne, de laquelle je te parle tout de suite, puisse se solutionner. Si les politiciens et les idéologues ne se rendent pas compte de la nature, marchandise que nous avons donnée au nom bien souvent du socialisme à tous les traitements. Maintenant, quand je parle de la triple pollution, de la triple dégradation du monde, je pense toujours l'élimination des ressources ultérieures, la dégradation ou dévaluation de la marchandise qui est de laquelle on dépend et de laquelle on devient esclave, et de la polarisation sociale. Restons dans le cas de l'école. Une fois que je traduis éducation ou savoir en scolarité, automatiquement il y aura certains qui pour certaines raisons seront sélectionnés pour, pour en avoir beaucoup plus que les autres et qui justifieront leurs privilèges économiques, social, politiques, par le fait qu'ils ont accumulé spirituellement une marchandise non tangible qui s'appelle le savoir.